horas madihita saluhutna martangiang mahita. Ali Tuhan debata na sangap jalana marmulia, mauliati hupasa teranami tuho di sudi asido tolong ni roham. Namadongani hami sahatu partikianon. Nuang dapalatikion nang tanghonon nami madiba sian hatami. Marsaringar may ditonga-tongani ngulu nami. Saisi sama Tuhan akadu sa pangalasyon nami. Holan mangasahon Yesus Kristus martangyak kami tuho. Amen. Hatani debata dihita di bagasa tikion imana tersurat di buku Kolose bidutolu ayat 1 sahatu ayat 4. Songon ma didok disi. Asamolo naung rap hamu di pahehe dohot Kristus. Jalahi hamu ma akana digijang. Ai disido Kristus. Hudul disiamun ni debata. Akana digijangi ma parrohaho kamu. Unang ma akana ditanoon. Anu nga mate hamu. Jalabuni do ngolumuna rapon Kristus di bagasa debata. Alai ia dung gabe patar sogot Kristus hanguluat tai. Disima gabe patar nang hamu rapon ibana di bagasan hasangapon. Olak nido sahatna. Topik ni hatani Tuhanon rapon Yesus di pahehe. Akadongan sapor siaun di suraton Apostel Paulus do surat madapoton huria Kolose hatiha di bagasan hurungan ibana alani pamaritahonon di barita nauli. Marhite barita sia-sia papras di BG Apostel Paulus taringo tuha porsiaun nasida di Kristus Yesus suang songoni nang holong ni rohana sida mida akan abadia. Di BG si Paulus do taringo tuha porsiaun nasida di Kristus Yesus suang songoni nang holong ni roha nasida mida akan abadia. Barita las ni roha doon. Alai di sisi na asing dihilala si Paulus do adong si parukil hononna. Marpardomua tuhala Kolose. Ima haroroni akka parbarita na asing. Mulu tabereng di bidudua et opat didok songonon. Ubahen hudok songoni. Asa unang dihata-hatai deba hamu marhite-hite malo-malo ni bakuling. Hobar tu sima di suraton Apostel Paulus suraton. Dohot laho marguguyhon haporsiaun ni halak Kristen na di Kolose mengadupi aka pangajario sia guru-guru palsu. Jalalaho mengadupi aka ajara sesat. Imana adong muse pahehehon aka tuntutan ni ugamo hajahudion. Hobar tuso dipatuduho si Paulus do ulau dohot hamonangan ni Kristus maradopok kasianganon. Ibana naung monangi, ido napatut si sobaon, si uluan, jala ganup halak na porsia ikon mangolu di bagasan ngolu na baru, naung pinay baru ni Kristus. Ihut ni dipatuduho si Paulus do hasurungan ni Kristus di suraton, dohot pangajario taringo tungolu ha Kristenon. Marhite turpu ni jamitao dipaingot si Paulus huria Kolose, songoninang hita halak Kristen, lumobi ma akan naung manada haheheon ni Jesus Kristus, marhite topik rapo Jesus dipahehe. Akadongan sapor siau dia do lapatan na didok na dison, asamolo naung rap do hamu dipahehe dohot Kristus, na didok na hita pe majalo pangomoan manang labado sian haheheon ni Kristus. Imasian hado muatta dohot parsauratta tu ibana. Hita gabe dipitori jala diparbadiai. Ay molo nang mate hita rap dohot Kristus dihapor sero hatta. Rap mangolu mahita dohot ibana. Marhite haheheon nai mahita akahalak na porsea. Marnapunahon haheheon rap dohot Jesusi. Jala dinaung tardidi hita tu bagasan Kristusi.
tu bagasan hamatian na do hita tardiri. Nunga sakabona hita dohot Jesusi. Dinarak mate hita dohot ibanay. Suang songonima hita nang taringot tu haheheon. Rak mangolu do hita dohot ibana. Alani asa marparangi hita di bagasan ngolu ne baru. Songon Kristus naung hehe sian akan naung mate. Hinorhon ni hasangapon ni amana. Jala takas mata boto. Ay mate pe ibana. Sahali doi alani dosa. Ia mangolu nuaeng di debata doi. Sumatusi mata rajumi dirita songon naung mate di dosai. Alai mangolu di debata di bagasan Kristus Yesus. Mate di ulau dosa. Hehe di ulau partodion. Alanido ubay didok tuhita jalahi hamuma akan digijang. Ai disido Kristus hudul disiamu ni debata. Majalahi na digijang marlapata doi. Mangula ulau na tau lomo ni rohani debata. Marharohau todi imahanguluan jala hadameon. Mangulahon holong dohot akana asing. Balik sa akana ditanoon ima akaulaon hagio ni portibi. Na maralo tu ulaon di debata tapamate maisian perdagingota. Asamolo dido akana digijangi majalahi hamu. Marlapata doi asa pakeota akana ditanoon. Manang na adong dihita lau pasauto saka lomo ni rohani debata. Unang matapake na adong dihita lau pasonang-sonang hagio ni pardagingota. Na marhapatea tu ulau dosa dohot hamatian. Atong akana digijangima taparrohahon. Unang maakana ditanoon. Nunga ditobus tu hatta hita. Dipaluas siya dosa dohot huaso ni sibolis. Lumobi masian uhum hamatean. Alani idang besai mangoloi hita di roha-roha hapurtibion. Tajalahi maakana digijang. Ai disido Kristus hudul disiamun ni debata. Salpu maaka pangalaho nasay laon. Gabi ibaruma. Aka pangalaho na rubi idang saipayano be. Tabolokon mamuse rimas, muruk, hajahaton, pangisahio dohot hata barangsi, rodi pangalaho na marsigabusan. Marhite-hite Jesus do tarsilang portibiot dihita, jala hita pe tarsilang do maradopon portibion. Anu nga mate hita jala bunido ngoluta rapot Kristus di bagasa debata. Na marlapatan nunga mate hita di dosa, jol manay baru nama hita, terjaga do hita di bagasa Tuhani. Alai ia dunggabe patar sogot Kristus di haroronai muse, hangoluat tai di sima gabe patar nang hita rapon Jesusi, di bagasan hasangapon, ima di surgo hasonangani. Amin martangi yang mahita. Ali Tuhan debata nunga hutangi ho kami bedi basian hatami. Asima roham marurat jala marparbui me di tonga-tonga ni ngulu nami. Jala separ gugui hami di bagasa to dimi laho mangulahosa. Saya sesa Tuhan akadusa palason nami. Holan mangasahon Yesus Kristus anakmu nasasadai. Martangiak kami Tuho. Amin. Horas madihita saluhutna. Shalom.